Sing nawang ci kodong mas ini moko-moko. Bengong ibu, bengong ibu, bengong. Aduh. Aduh, gumi apa nih? Tersesat kayak gini. Apa nih? Aduh, lagi motor kayak telah. Buya anus kayak kali ini beguling kayak. Bangké mi ibu. Eh, mara itu. Bengong, bengong ibu. GWS misi lampu. GWS. Rasa yang paling tadi. Ya, inilah GWS. Semoga lekas sembuh. GWS itu Garuda Wisnu Singgasana. Oh, Singgasana. Singgasananya Wisnu, makanya Wisnu naik Garuda. Oh. Garuda. Kenapa? Ada Wisnu punya. Maksudnya? Masalahnya apa? Ada masalah, Nek. Kenapa Garuda dipakai Wisnu? Kenapa Garuda dipakai Wisnu? Kenapa Wisnu memakai Garuda gitu kan? Kenapa Wisnu Garuda? Baru kenapa Wisnu naik Garuda gitu? Kenapa Garuda? Kenapa? Kenapa? Karena Garuda tepat waktu, tidak suka delay. Oh. Tidak, tidak, tidak. Ada itu. Namanya dulu Garuda itu adalah burung. Nih, lihat sih kita ngobrol siap bu. Begitu ini Garuda, saya alasan jadi langsung Wisnu. Aduh, gitu nih. Sata ini. Wih, apa sebenarnya nih acara apa nih? Iya, ulang tahun. Ulang tahun Kota Tabanan. Yang ke? Yang ke 530. Wow. Tepuk tangan orang Tabanan, luar biasa. Bangga menjadi orang Tabanan, luar biasa hebat. Tolih bupati kayak itu. Aduh. Kan bupati. Apa? Apa gitu? Apa? Motor gitu. Sing maksudnya. Ini kan. Gimana nih? Apa? Ini cara hidup, Pak. Oh. Oh, nah betawa aja Ci, maya sona tuh. Baca mulai hidup sing punya. Coba. Oh, nanti ya. Ah, siap. Eh, kasihnya. Cang mulainya. Ada, ada, ada. Coba, Ci. Kalau saya hidup, Ibu, cetek kayak, Bang. Ini, Bang. Nah, hidup itu sih. Ya? Weh. Eh, kan Ci mapi-mapi. Ini dong. Sound system lah, iya, Maya. Sing, Ci sing tekang apa, tenggelam, boy. Eh, yang penting ulang tahun Tabanan ini, boleh pembangunan Tabanan. Apa cacat ibu, Bin? Apa? Ingat. Patung Soekarno orang ibu ke Beringkit, bom dini, Bin. Langsung kéné Pak Bung Karno ngomong, "Dor, oleh tompel terus kupah ke Tabanan, ibu taén kupah kamu," gitu. Patung Wisnu Murti kembali di Kediri menyapa cita ke ada. Itu janji jalan-jalan mahut mik. Jadi kata bupati, misi tembok, misi lampu, yang mati paling angkat sentir. Cing, lampu kéné meriah, cing, kalau cuma cing peken tunyol, cing. Ini Tabanan apa kata Apa be orang? Gedung Mario, bisa di Ketut Mario. Si Kaden Maria artinya Ketut Mario, nak Bali Mario. Oh, bohong bening. Si lampu. Oh, tapi aku pikul sing juari liwat bedur. Cang yakin nih Tabanan ci jadi hebat. Gelah GWS, gelah Gedung Mario, Soekarno pun ditempatkan, tapi uling tuni jam 8 sang ini ngencah kakewa, cah kakewa. Eh, toilet itu bersiapin jam 4, ané ngencah jam 11. Makanya toilet ini berdadi tengah. Apa dong? Isi aksara suci. Apa? Mang. Mang. Mangsih. Daripada di pura dalem ya. Iya. Pura dalem nih takon dia ngencah, Pak. Jauh dadai. Ngencah itu tumben seumur hidup dari pergi ngencah, ngencah, nang ngencah. Ngencah, ngencah, ngencah. Paling dipakai-pakai di petang orang ngencah cerek gitu. Pak, Pak, Pak. Tadi Bapak. Ibu-ibu nyongkok begini bukan ngencah. Lu cina gitu, eh. Nih, di Pura Raja Pati, iya, iya. Nih, ngencah, ngencah, ya, suruh kita langsung, kalau ci, keluar, keluar. Nah, jenik. Sedikit begitu, satuan ci Tabanan. Tabanan. Apa artinya Tabanan? Tabanan itu artinya Taban, Tabanan ini pelanggan, artinya singgasana. Inggih. Arti sesungguhnya Taban adalah Taban itu berasal dari kata tubunan. Tubunan. Ada asap yang menjulang ke angkasa dari sumur yang dingin. Itulah Betara Pidan memilih tempat di sini, makanya gumi madan Tabanan, Tubunan, Tabanan, akhirnya makelo sumur itu dijadikan sebagai kayangan jagat, pusering jagat, puser tasik. Oh, Taban itu bukan Taban. Taban itu bisa juga berarti artinya tempat yang lebih tinggi. Tapi ngomong-ngomong Taban gitu, yang ingat, Bu, yang jumah aja sih Taban, benar. Apa? Jumah aja ada pelangkan. Yang ada jumah ada kangku kejor kan. Kangku kejor ini aja rumah itu. Ah, umurnya 90 tahun. Oh, begitu. Wow, jan. Jan, tapi yo ragane asal ragane ngayam ijo-ijo. Ya, sih becelana kan. Oh iya, mangku pidan lo gitu. Mesarung lu mau besik. Mangku pidan lo gitu. Inggih. Mangku pidan lo sih dan mecelana. Tadi kita di mulut. Bawang, ya. Inggih. Kenapa sih mecelana? Kenapa? Mecelana sekarang sih. Sing, karena mangku pidan itu sing ada mecelana mudeng pun mabrongkos sing main. Tadi gitu? Mesep, ini keluwung geni, ini keluwung pertiwi. Wah, ada simbol dong. Ya. Ini ngalih bayun tanah, ini ngalih bayun ai. Wah, kalau pidan ya sing ada mabrongkosan. Ada. Sing nganggo celana. Sing. Tapi masalahnya sing itu. Di sana. Nih kangku kejor kan pas ngayam di luar rumah cang nih. Nah, ada metu bulanan cang rumah cang nih. Ngayam sing ada di beden. Di sana. Di luar pelangkan. Oh. Itu bencana pelangkan. Yen jumah ci ngayam itu luar pelangkan. Luar pelangkan nih. Yen jumah cang ngayam itu sudah modalin nih. Maksudnya nongos melinggih ini bojog. Bojog melinggih itu. Jadi ini nongos melinggih, dokter alas kedaton. Maksudnya, mangku melinggih. Di dua pelangkan ini, jadi pelangkan ini tikel sing misi. Pengayam. Pengayam pas yang, "Oh, mayu wodi, wodi, as." Ini aku, siapa, Bel? Siapa, Bel? Kemarin siap. Iki siapa? Siap, siap, siap. Terus kene. Aduh, kenapa dong? Ini aku, siap, siap. Ternyata di beden pelangkan siap kene. Berarti uling tuni blimbing kaangku kotor. Cang membayangkan amat ya barak lato-lato nih. Sing ningai kan masih mending mangku gitu. Iya. Cuma cang enten adesa mutah ulian mangku. Iya. Mangku cang kan mangku teken adane. Hah? Cuma ke mangku teken adane. Mirip badan ke mangku cang, cang ke mangku di luar batu kau. Begitu kene yo. Ya, mau pagi, ya, mau. Hah? Nah, bawa gigi palsu 92. Gitu? Gigi palsu gitu. Ocel-ocel bikin dibuka sampai bisi nginang dekat-dekat. Nginang itu berarti anu dong, bara. Bara gitu, begitu sambil muspa puyung. Oh, ini kan di belakang ini cang oyong. Bah, bah, mangku nih. Suud muspa, yang cuma gitu dia diajeng, macam gitu, gitu. Ah, Bapak Maria nggak pengen, banyak. Tuh, main apa? Gitu, cuma langsung kedat mangku. Nah, ai malu. Kan? Ida Betara mapica mirah delima. Barak gitu, wah, langsung Maria cang siratan cang keros-keros, aduh, mungkus ben pasti aku. Wih, pas di mirah delima dong. Betara suica. Benar. Pinjam ke suud muspa kene mangku. Oh, paling gini. Iki Kak, gigin Kak ijo. Gigi apa? Paling ada paling gigi ternyata di sangkune ulu. Kuning si mirah delima. Ternyata gigin mangku. Orang cang nawak cang krama sareng sami nika ten mirah delima nika gigin mangku. Adesa mutah ci. Oh, yang saya juga biasa. Ah, cuma aja, ya. Kalau lewat apa nih? Kebayangnya. Oh, ketemu kan kamu tahu sih, Pak. Oh, iya. Udah, jangan mangku. Usah mangku, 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 mangku. Olahraganya boleh langsung, langsung mantap, Pak. Ah, bener, bener. Muspa, muspa, jangan kejar, muspa. Muspa, boleh masuk kita. Mulai situ, mulai situ. Ini jadi makan berapa muspa? Ah, barang gitu. Sing, suatu juga, Mas, ya. Bener, bener, ya. Saya udah masalah apa biasa gitu. Sing, maksudnya masalah ini. Wih, sini belakang udah nak kangku, ya. Cina ngerti, nak di lemah. Iya, iya, kan? Benar, yang mulut kengken aku ngapikan. Waktu segitu, awak keluar mulut kengken. Nah, Vincent harus, kita kan sebagai generasi muda harus bisa menghormati, mikir aku ngelakuin. Iya, tapi kan aku jadi harus idealisme harus dibangkitkan. Iya, iya. Betul, Jero Tabanan ini kan orang di badan daerah lumbung. Makanya. Jadi padi wilayah harus dikuatkan. Iya, makanya ada tagline dari Bupati Tabanan nih kan. Apa? Bangga jadi orang Tabanan, BJOT. BJOT. Bangga jadi orang Tabanan. Makanya gitu, Tabanan. Apa sing ada di Tabanan? Apa sih gitu? Wayang terkenal. Wayang tahu? Iya. Cengklong. Apa cengklong? Cengklong. Cengklong. Oh, iya. Gedong Leron. Gedong Leron. Tabanan. Ané ngaé patung Garuda Wisnu Kencana di GWK. Pak Nuwarto. Pak Nuwarto. Ané biasa monolog pidan di Jakarta, Putu Wijaya. Putu Wijaya. Itu kan punang samar. Nyén? Samar kondang. Bisa. Itu ragané sing jahat. Makanya jadi idealisme harus dibangkitkan. Penyanyi hebat. Penyanyi nyén? Iya, Mang Tito. Mang Tito. Agung Wirasuta. Ini ada ini Kediri, ya. Manik. Manik. Ada juga penyanyi, ada lawak tuh. Lawak, ada lawak luar. Gua bubar grup. Iya, gua gedé, ya. Cang. Yo pragat CD nak meli sing ada. Bungut cang ini lawar. Tiang mula demen lawar. Aminggu ke soto as muda sih. Kan tadi mencinta kata celuluk. Sing celuluk. Iya. Haji aduh. Weh, weh, iya ada di sini dia. Kan ada masyarakat apa? Apa kok bangun apa? Iya. Lagi ngadep sini nih. Maksudnya? Mana sini namanya? Sidi, sidi piringan tuh. Oh, piring hujan tuh restoran apa? Jadi saya piring apa? Kepersiapan mah. Iya. Olol bungutnya. Bukan dong, kita dah kata. Itu melemak. Lah, kalau beda, beda. Kondén bin ada ané madan penyanyi top legendaris. Iya. Via Valen. Siapa Valen asli Tabanan? Via Valen asli Tabanan. Cak udah menyambung. Ya, dulu menyambung oleh Batu Riti tuh. Iya, tuh. Yo paling kelih Via Valen nomor 2, Via Susu nomor 3, Via Kacang Hijau. Tapi rago dan Dina Bali kan memang harus berbakat. Di Bali ini banyak orang yang sukses. Contoh. Tokoh pembangun Bali. Siapa? Itu Bagus Mandro, membangun Art Center, membangun LPD, membangun Fakultas Sastra. Ya. Sekarang dihormati pakai nama jalan, karena ada jalannya bypass Profesor Doktor Ida Bagus Mandro. Pahlawan Bali. Gitu. I Gusti Ngurah Rai. Ya. Membela Bali mati-matian. Sekarang dihormati. Dipakai nama bandara, nama gor, dan nama jalan. Di daerah Kediri masih ada. Iya. Di Gusti Ngurah Soputan, Gusti Ngurah Tangkuban Perahu. Itu Gusti Ngurah Tangkuban Perahu. Jalan GN. GN Gunung, Bojong. Sing Gusti, Gusti Ngurah. GN itu gunung. Gunung. Berarti Pak Supanji, Gunung Supanji ya? Untuk orang GN itu Gusti Ngurah, untuk jalan GN itu gunung. Tapi memang banyak kok pahlawan-pahlawan Bali yang dipakai nama-nama jalan. Gitu. Contoh nih, Nyoman Bonjol. Ada. Imam Bonjol. Pidan Nyoman. Kan di Jawa mana di Imam. Oh. Pidan Nyoman. Oh, gitu? Coba cek adiknya Nyoman Bonjol. Gitu. Ketut Subroto. Gatot Subroto. Pidan Ketut. Oh, gitu? Kan di Jawa mana tadi Gatot. Coba cek yang macam melalui ke daerah Denpasar. Nah. Di Ubung, ke Beneng Kelod, ke pahlawan Bali. Gitu. Tapi Mekasto. Gitu. Cokro Aminoto. Cokro Aminoto. Cokro. Jadi menyerot tadi Cokro. Lain Cika Kasaka. Oh. Ané diskotik. Ada menutup. Ada menutup. Awang, ya? Itu pahlawan anak Bali tuh. Iya, dong. Mangku Umar. Tengku Umar. Mangku bebek lah, ya. Tapi pahlawan Bali nih tertua, ke moyong nih di Kesiman. Oh. Ada tembus ke center ke pahlawan Bali tertua. Iya, iya. Tahu aja ada nih. Iya. Wayan Supratman. Oh, Wayan. Emang kamu sih Wayan? Iya. Betul, Supratman. Apa artinya? Wayan Merguk Supratman. Ci nawang ané ngelah Pocari Sweat tuh lijo. Uling jo. Uling di apa namanya, Batu Jatiluwih. Oh, Jatiluwih. Jatiluwih, kakak beradik dua bersaudara. Ini ada nih. I Wayan Kari ajak I Madé Sweta. Ngaé perusahaan madan Pocari Sweat. Sukses, pekakné medagang siap di Utu. Oh? Jadi adep di bypass. Bypass ini. Iya dong. KFC. Betul, Kak. Karena begitu mémé ini medagang siap aja nih di jalan. Iya. Mémé. Terus pedangnya. Ingat mana nih paling beli ngelah perusahaan dealer sepeda motor. Oh, dia punya, dia punya Wayan, kan? Ini paling Wayan. Apa ada nih? Yan Maha. Yan Maha. Ini nomor 2, mengganti Jani megaé di perusahaan Jepang. Oh, Jepang. Di bidang otomotif mobil. Mobil apa? Bidang di Toyota, di Fortuner. Oh, Fortuner kok jadi kayak gitu? Jadi, dibuka mesin mobilnya, di misi pick up, di misi mesinnya made in Japan. Oh, made, ai. Made. Akhirnya begitu kan Covid, naiklah mobil besar. Hah? Saya kontrak kamu, kamu bisa gabung sama saya di Mitsubishi. Oh, di Mitsubishi. Kamu buatkan saya yang besar seperti Fortuner. Siap. Saya bayar kamu dua kali lipat. Ya, ngaé mobil rencana launching di GWS, langsung gelem. Aduh, oke, kan jadi. Ajak ke Cina sing seger. Oh. Ajak ke main angin sing ada dokter. Dia mau dagang nasi itu ya. Tuh, ajak ke main danau di Pacantok enak. Begitu terpaksa ajak mulih ke Jatiluwih. Harus ngiring dadi mangku. Oh, dari jero. Makanya Mitsubishi, madan Mitsubishi Pajero. Pajero. Ini begitu Pak cucu nih, lantas medagang mie itu di bypass. Oh, mie. Ajak dulu mie kober sih. Hah? Mie gacoan. Kok doang nyamuk ya? Ini nomor dulu ini paling hot deh. Apa dong? Mie jet. Hot saja. Timpal cangé kanti besil bungutné. Gara-gara mesen mie jet tepuk jak somang. Langsung talenan anggon ngebuk. Ini kan panas nih, panas saja. Sih, mie apa sebenarnya? Mie gini, mie aku jak mie api. Ci nu melengah, ci. Memang ci bani, ci kan buah, ci biang aja bulan, ci. Kan masalah seperti ini. Ingat. Eh, orang berketap aja bulan, nah. Aku jadi apa masyarakat? Oh, iya, Mas. Ingat. Ingat. Harus menyayangi dan mencintai seorang istri. Mencintai dan menyayangi itu beda, ci bukti, ci biang, ci biang, ci. Bagus, ci bukti. Masalahnya apa? Ini kan jadi aneh, aneh, pokok permasalahannya. Ingat. Ci, enggak, ci, dulu. Tadi, Cak. Ya, Cak, apa, Ci? Itu aja, Ci, yang buat tuh. Di Karangasem? Oh, ayo, kamu. Ayo. Si profesional, ci, si tegau, ci. Mana gitu, panitiané pas ngap, yang penelpon Pak Tompel sareng Pak Sokir, ngidang ngigel, ngidang ngigel, diculik. Pusing nasi mulih-mulih. Tadi gitu? Ngigel diculik. Maksudnya désa culik. Begitu, ten bani tiang désa culik, di napi ngigel, di dalam penyangetan sing bani. Iya. Buat si misung langi sing kelem nasi. Pura dalam. Entah sing bani ke di dalam. Tidak pernah ke Jumat. Jam 4. Jam, tadi semem gini. Masuk. Saya jam 2 ke Jumat. Jam kuda? Ya, jam 4. Si jam kuda? Saya jam 2. Saya jam kutus ke Jumat. Tadi gitu. Si milu. Senang, senang, senang. Orang itu. Tapi kan? Boleh cepat tuh. Cepat tuh, nih. Hah? Langsung tuh, langsung, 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 langsung. Oh, cik, gendong apa? Apa motor apa mobil? Apa motor? Eh, motor apa, apa, Cik? Motor baru apa, Cik? Apa? Di bapak, eh? Apa di bapak? Ini, ini. Ini. Eh, ini. Oh, ini. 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 Oke. Orang cik, ini. Ini lah motornya. Iya, lah motor. Coba beli, Nek. Oh. Cang mau beli masih motor Yamaha baru. Apa, Cik? Pasio. Wih, Pasio. Kemarin enam kuang main dulu. Tadi bisa kuat. Pasio tuh. Kemarin enam kuang main dulu. Pasio, Pasio. Pasio, Pasio. Lu, Cik. Oh, cepat. Dia Yamaha tuh banyak cepat dari ini. Cepat dari ini, cepat. Cepat dari ini. Pasio, Pasio, jangan cepat dari ini. Masa? Mau 2 bulan semuanya cepat dari ini, Cik. Ini dari. Dealer belok. Benci ini cepat dari ini. Ini sih. Hebat. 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 Lu kalau duduk kayak bodoh, Ci. Tapi kita ngelem. Parkir sing jalan itu. Sing nyalip ada yang liwat, 40 meter dongkang idang nyalip. Sing bukan banyak dongkang aja, masih ada parkir. Masih kan malah tuh ke depannya langsung dongkrak sama mobil saya. Apa tuh ada mobil misi dongkrak? Wah, aku mondor. Oh, satu, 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 satu. Dongkrak sama mobil. Sing misi ngerem, Ci. Apa sih? Sing, sing, sing rem, Cang. Nah, rem ya mana sing kena luwung? Luwung, kan iki kena kita rem mobil, Ci. Ya, Cang, rem dong. Eh, mondor ini mati-mati ini, tidak. Aja, aja. Sebelum yang ngelah Pasio, mondor ini batu aja. Aja, mobil kita. Bukan ngigel di Tua Ilang, mati mondor, Ci. Benar itu mati mondor, Ci. Itu dari apa dan Tua Ilang itu tongos. Benar, hijau. Di tongos lengis di telah tuh. Tahu lengis di telah tuh hijau. Di tangki ya. Sing maksudnya itu sebenarnya kan di tangki di sini lah. Oh. Lo di hijau. Di itu tongos lengis di telah. Nanan di motor mesin. Nanan. Tahu lagi di nanan. Di samping. Sing kan tinggal ke Tua Ilang. Tua Ilang. Motor ci mati kan? Tiga motor ci mati. Itu di tongos lengis di telah lo Tua Ilang tuh. Tahu lengis di telah tuh di hijau. Di tangki. tangki di Pertamina, nu kok di tangki lah. Sing, maksud ci nanang kan? Nanang. Kena uling hijau. Nanang di samping. Di belakang sini nyogok, Gong. Angkat masih tepuk jalan tuh. Aduh, aduh, hijau gini. Sing, sing, motor ci mati. Mati. Bisa mati. Di tongos lagi sing telah. Oh, bisa tongos sing telah. Di tangki ya. Berarti motor ci jelas ke tangki malu baru mati gitu. Sing, oh, motor ci mati. Hidup, hidup. Oh, ini, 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 ini. Apa yang saya bukan anak kecil? Cuma kasih. Hah? Cicing jalan kasih. Di dia pintu aja. Hah? Langsung ke pintu. Oh, misi ngetok pintu, Ci. Ah, Ci, kan? Yang mulut yang ngetok pintu. Eh, hargai wanita, kudu ci sayang ya, kudu nah. Sayang. Bener gedor ada pintu, eh. Jangan ngetok pintu si misi rumah itu. Nah, korden kan tuh gedor, sing kita coma bakal ketok. Bener gede, kan? Langsung buka pintu, ah. Buka pintunya, Ma. Makanya. Kurang saya. Jeneng cerkucit mama masih. Nah, mama kucit itu maksudnya. Boleh gitu? Buka pintu. Senyum ya. Apa senyum? Ingat. Waduh, lucu ya. Lucu, ingat. Masih kasar gitu nih. Apa ora? Ini, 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 ini. Ada, ada. Ada cang, Pak Ji. Siap. Kenapa kamu kok banyak bicaranya? Iya gitu. Bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia. Mereka kurang ni. Kamu ini kebiasaan. Kenapa sih ya diangkat? Oh, bahasa Bali deh. Ya, saya kita tuh. Belas kita. Dari ini belas, Bang. Dari banyak belas kita. Ini kamu gitu. Eh, lenci mau teko mulai kali gaé, pengalian ya, belas, Bang Idang, ya, lapis. Jadi bukan jumlah, gue udah mulai banyak belas. Ya, cak dari bulan tuh, ya, kan udah. Eh, si kepala rumah tangga, tadi, kuliah, kuliah. Sing tadi. Tadi sing. Cang, cang, tano, mau. Cang, kuliah, gitu. Oh, kuliah, kecil. Kuliah, kecil. Ada jelema nyentana getap. Getap itu maksudnya? Ada lagi ulang. Men sing siap nyentana, dia pakai nyentana. Men sing siap? Saya nyentana. Berarti ya? Wani. Berarti nih, kan? Iya, ke kafe biasa. Ih, kafe ya, kan? Iya, nggak bani ke kafe? Mitra biasa. Iya, nawak nyentana, kan mitra, tahu aja ke matuan sih, dia nggak sih? Matuan aja. Ini mana? Sing mungkin. Ini sih. Rumah Ben. Ini lo, udah. Nah, ngetang sih. Eh, ini lo udah lebih kalah. Kalah. Pasti udah aja. Aduh, lu. Tadi sih. Nah, iya, mitra ini. Mitra ini, kan? Ini. Mulai madu mesin tuh sayangan. Mitra tuh sahabat, dong. Cang sing kan ngurang madu. Iya, kan? Mama. Oh, mama. Iya. Kenapa disebut mama? Kenapa? Karena mempunyai memek. Kenapa disebut memek? Iya. Karena ngelah momok. Kenapa ngelah momok? Ngelah momok. Gemuk. Sing gitu. Sakali sing penting sing mau kurang tadi sing pakai gitu. Kenapa di Bali ini udah banyak terjadi perceraian? Yang zaman dulu tuh jarang ya cerai. Karena apa? Setiap dia ada masalah, udah tua kali ya. Tapi di Tabanan nih, mau digalakkan programnya. Iya. Makanya Pak Bupati ngelah program ada Semara Ratih. Semara Ratih, iya. Kan calon pengantin itu disiapkan. Oh? Disiapkan sekolah pengantin diberikan pembinaan. Iya, betul. Iya. Makanya di Sukongan langsung diberikan akte perkawinan. Makanya penting itu ngurus akte perceraian. Iya. Sama tidak kenapa dia jarang cerai? Karena kayak ada masalah, nak tua kali ya. Nak tua tuh si mau lingsir. Lingsir. Sing ada mana lingsir? Lingsir. Ai sing tahu tuh lingsir. Lingsir. Iya manggalang kalau sing mana sing. Begitu. Ah, kalau gitu, biji, iya, iya, orang goblok itu aja, orang aja, orang aja, lebar, nah, mémé dia anu, nananya. Iya. Mémé dulu ya, goblok, ya, sengap, mémé. Kau pun mémé, eh, sengap. Ingat tuh, baju bilang, ah, ngeling sih, kemudian pantes, ah, banyak kan dia jinak lo, nih, di sebelah ini, nih, kedua jinak ini, goblok jinak ini, kita beli, nih, ini beli, si wong cerai. Yén zaman ini lén, yén ada masalah sing alih orang tua, ané alih yén Wayan Facebook. Itu ya curhat masalah tujuannya kéngkén. Paman ya dukung nak lén. Sing kawan setiap dukung yang ada tuh malah memperetak hubungan rumah tangga. Itu ya status, ada lo status. Dulu kau mencintai aku, sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Betul, peminggu. Iya, iya. Ada apa itu, Geng? Begitu statusnya sih dalam banget deh. Kamu pasti bertengkar sama suaminya. Yuk kita makan keluar yuk. Asal ada nak iluh, bom bekuran. Saja. Tadi ajak makan. Tadi bawa. Ini, ini. Asal ada nak bekuran, tadi ajak mama. Dadi ajak Amah. Dadi ba Amah. Dadi ba Amah. Prinsip apa tuh? Ada prinsip playboy. Adi ci apal? Cang pelaku. Ya, berarti ci pelakor. Iya, pelakor berebut laki orang. Ci pelakor maksudnya? Apa? Berebut laki orang. Lo, deh, lo. Adi lo. Adi muani ngaé status. Iya, iya. Nah, ini bisa ngaé status, tak bisa ngaé status. Coba nih. Nah, dulu secangkir kopi kau hidangkan. Sekarang jangankan kopi, tanaman pun tak ada. Betul, Bung, yang jantung, kan? Iya. Kurang-kurang perhatian. Wi, dikasihan ya Winya ya, nggak ada buatin kopi. Coba, coba dulu Wi nikah sama Gek. Pasti Wi hidupnya lebih bahagia. Tuh. Iya. Cuma ada gitu. Coba dulu Wi nikah sama Gek. Tiap hari tak lihat, tiap hari tak seduhin. Gitu. Gini berangsur ya. Coba dulu nikah sama Gek, tak ada seduhin, langsung ke juangan, utang. Cerai kurang. Cerai. Begitu ya? Langsung ada setiap semengan seduhan kopi. Oh, luwung ada anu. Tengah ini seduhangan. Luwung, ah. Tengah seduhangan. Kalau ada anu udah jelek, udah luwung. Aminggu kan, pin 2 minggu bungut kurang ini seduh. Itu. Oh, bahaya. Makanya hati-hati. Méng Jantuk, jeg Méng Kuuk. Cang takon ci. Nyén sebenarnya muka Méng Jantuk, jeg Méng Kuuk? Ada. Méng Jantuk, Méng Kuuk tuh orang ketiga. Ané ngupuh méng, ya? Sing ngerti cang ngomong. Maksudnya Méng Jantuk jeg Méng Kuuk tuh orang ketiga. Oh, orang ketiga ini dia ngupuh Méng Jantuk aja. Sing. Jodoh ada gede nih. Ini misalnya dia mau nih, dia lo. Dia mau nih. Iya, bukan. Ini nih, lo. Dia mau nih, dia lo. Balik. Ini mau nih, ini lo. Tadi gitu. Dia cuma aja nih mau nih, ini bisa. Sing. Ini mau nih, ini lo. Oh, ketika dia ada lo mau nih, pasti dia rasa jatuh cinta. Ketika jatuh cinta, yo mengikat diri dalam sebuah pernikahan. Sing, sing, sing. Ketika anak-anak, dia kan bayar kan? Ketika bayar itu ada goncangan. Ketika ada goncangan, sing kuat sejaga bersama cinta, ini terjadi perpecahan. Oh, pecah, pecah. Ketika pecah, ini orang ketiga mana tentu, yang dia nak wani, dia Méng Kuuk, yang dia nak lo, dia Méng Jantuk. Ini mencelak, dia jadi main. Sing. Lima aja udah kayak gua lo. Dia ngajak lo berpasangan, dia mengikat diri dalam perkawinan. Ada masalah, terjadilah perpecahan. Yes. Itu orang ketiga yang dia wani, dia Méng Kuuk, yang dia nak lo, Méng Jantuk. Ini kita main. Sing. Tuh, sing, sing bisa. Néné, néné muani, néné lo. Pada saling kenal, atep, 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 akhirnya bersatu, nganten. Dalam setiap pernikahan pasti ada goncangan. Ada. Ini aku tahu. Nah, kalau gitu penting raga menjaga diri. Biar raga makanya pecah, jelek aja. Satu program yang saya bilang adalah Semara Ratih itu bagaimana mempersiapkan calon pengantin pang sing ada panaké kanti stunting. Oh, gitu. Iya, di Tabanan ada lima program unggulan di bidang kesehatan, Oh. Di bidang pendidikan. Pendidikan. Iya, ini bersekolah-sekolah jadi mulai diperbaiki. Perbaiki, betul. Adéng, adéng, megaé adéng-adéng, suatu saat pasti bisa rampung semuanya. Makanya sesuai temanya, Padu Raksa Jayaning Singasana harus bersatu padu membangun Tabanan, baik seluruh masyarakat, seluruh pimpinan, sehingga bersama-sama mewujudkan Tabanan yang aman, unggul, dan mandiri. Makanya hebat ini. Makanya jadi raga main udah menghibur. Misalnya ada band. Band. Band Banten, band Caru, baru band. Sing, band, belum band. Band mana itu? Band. Hah? Grup band ada nih. Oh, grup band. Band tadi orang kan. Mana ya, Bang? Band mana dia beli jam dia. Awan tidak beli? Awan. Ada yang kan? Gede ini, gede ini kan? Ini duit jadi dia. Ada yang kan? Ini beli baru kan? Ada yang kan? Tiga bulan sing lagi. Ngajan keluar joget. Ada agak bingung jaringan ada bulan. Akhir dija bulané sing ngenah uli. Ya, ini beli anu, apa itu, ini, ini? Ini gurih sementara yang lain. Buku-buku. Ada gurih sing dimakan. Apa saya beli jajan? Adi yang biasanya kan ninggal gending kan terhibur nih, dongeng, seneng. Langsung sudah tinggal gending, aduh, gending apa nih, Bu? Tersesat nih, Bu. Sesat otak cang bener. Dia boleh, dia boleh. Iya, iya, iya. Dia boleh, dia dana ada, kayaknya masih mani, busan ada DJ Maesa. Oh, DJ Maesa. Main mani. Kadang-kadang cuma ini dia, langsung ke WC. sakit basang. Langsung nyongkok, blungkak, blung. Masih. Apa cepat? Itu dong, anjing ini. Mana, mana ada Dewi Yuliana, misalnya ke Wahyu Katak. Oh, Wahyu, oh, Wahyu Katak dong. Mani Wahyu Unggung. Bisa maru kata. Di kami Puan nih. Bin Puan itu ada seniman Tabanan. Oh. Mengenai drama gong. Oh, drama gong. Konyo seniman tuh. Hah? Gede, gede. Nah, nah, nah. Cing gede. Nah, nah. Sing gede. Sekan, sekan. Gede apa? Apa ada cing? Nganu lung cing lah. Sing lah. Sing. Apa duwe gelang sini? Sumpel nih. Hah? Sira sané grup band metelunin wau gelangan belum. Ané grup band metelu bulanan sira. Bilang grup band pemulih, Ci. Oh, apa yang mulai daripada ngoyong ini berantem ya? Bisa jalan metelu bulanan nenek jangan. Nah, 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 nah. Mau gini, Ci? Nah, nah, nah. Ini apa? Ini apa? Lagu pop Bali, Bes. Sombong. Lagu di Bali tetap mengapresiasi daripada karya-karya musisi Bali. Salah satunya dengan bisa menyanyikan lagu yang mereka sudah kompos tuh, Modelnya. Oh, iya, viral kan itu. Nyén. Penyanyi dulu. Apa dah dulu dari yang Oh, nyén tuh. Bagus Juari. Bagus Juari tuh. Iya kan? Selem ni selem badan. Badan ni cara ada. Ngecek. Bagus Juari. Ngecek. Bagus Juari kan? Nyanyi kan? Judulnya saya kan. Mikir lagu ini. Hadi ngigel, ngigel, lele di sisi. Uling kuning patuh nada bungut sih. Halo. Hadi ngigel, ngigel, lele di sisi. Kan saya gitu dulu. Ini kenapa itu? Kucit. Engké. Sing Gus ini. Dok. Gus Jodi. Ya, Dale. Gus Jodi. Apa judulnya? Salib di pengkolan. Aja ngigel, ngigel, ngigel di sini. Tuh, tuh, ya, di sini, cit, kok. Bisa, kan, bisa. Coba. Kan, bisa. Ayo, guys. Sekarang. Kan. Sandi menuju. Mau mulai, Mas? Boy, bisa aja mulai ya. Ingat ada. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oh, berarti delapan ketukar. Ah, kan kita delapan mulai. Oksigen. Oksigen apa? Cuma ada cepat. Wah, oksigen. Aduh, tersesak, Gung. Saja nih orang oksigen. Oksigen sini kayu mas, kenapa? Kayu mas itu? Oh, mau periksa udah. Puskesmas. Sekarang nih. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Kucit butuhan. Di kedelapan, sing, nah, mati kan, tek, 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 langsung mulai. Oh, udah lama nih. Mas, ini banget mau di, tek, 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 ya, siap. Mani semengan abang ibu kasa gulung ada ke pakai tiba. Masih ke ibu nah. Bang tersesat atman ibu kan. Aduh, jujur nih. Itu atman ibu tersesat kali. Ini kebersamaan itu adalah sesuatu yang luar biasa. Untuk kita bisa bersatu, mari kita bersama. Kalau kita sudah bersama, berarti kita sudah bersatu. Kena ci ngomong apa? Bersatu bersama. Baiklah, maksudnya cang belum gini. Belum gini. Oh, cang. Ini pertama, wait, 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 wait. Nah, wait, nah. Wait, wait. Sekali, sekali, sekali. Ini pertama, cang. Pertama, ini sekali. Pertama, kan? Kira, kira, kira. Gini lah, sakitnya. Gini, gini. Jaga kembali lo uli di sisi. Ayo, ini, kan? Nyaenan, beli frustasi. Ini, ini, kan? Jaga, jaga. Duur tuh bunga ci cerengin siap nih. Nah, nah, nah. Jegég. Jegég. Main di bogong. Sing bayar ke ibu, Jun. Jegég pengenah iluh sisi. Manis ngaénang beli frustasi. Uling makelo raga matunangan, mara jani kena salib di pengkolan. Sakit sajan lo. Kebawa perasaan. Bisa sih. Bet, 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 ulang, bet, ulang. Dua lo nyopir ngemajak. Ya lapang, menang ini song jauh. Petawang lo main pernah gagal. Aneh. Ama, ama. Harus kalah beli lo. Kalah beli matendang. Iluh nini ke nalen nini bingin. Beli tua dadi tukang nyamane. Karuan gelek-gelek di sisin kalangan. Anak lén ning rasan jani. Wah, seduk ibuné, Gong. Gering seduk ibuné. Beli tuh gending, ci beli tuh sebenarnya. Emang gending tuh ada tawang-tawang gending. Oh. Yang di tawang maksudnya jeroning bok di gembel, tawang tuh. Ini. Ini lo biru tuh. Oh. Ngiring tuh. Eh, tuh, tuh. Oh, ngiring, ngiring jadi kan? Tadi ngiring apa tuh? Ngiring itu betara rambut gimbal sekali. Oh, itu salah satu masih rocker Bali tuh. Rocker Bali. Oh, gini, gini, gini. Langsat ceroning, langsat ceroning. Langsat ceroning. Bangsat teroris, bangsat teroris. Oh, oh, tuh gini, gini. Ada nama itu, ada yang sing. Mata di luar mobil. Mata di luar mobil. Ci lengeh mata pakai mobil, berarti bunguné bemper dong. Ini gitu. Bunguné ini gitu. Jangan nyamuk, bareng-bareng menyamuk, sing disuan menyamuk. Coba ci begini, cara ngentut asalnya nyamuk. Ada sing berubah, tresnani ra kemenyamuk, celemelan ajak menyamuk. Kalau gitu. Apa nih? Apa nih? Apa nih? Jawa Barat, Jawa Barat. Paman. Tiang sing ada lén tuah Raja Pala, Paman. Cening Raja Pala. Ini nu boros, nu bungut tongsor. Paman sing nawang kuda bisa kéné bibih gelah. Dados bisa kadi punika. Ritatkala gelah berburu di tengah alas, sing nepung gelah kijang, Paman. Melaib, ya uber gelah. Ternyata ya tembus di bebas. Ya mara macelep yang ke bebas, serempet ban kijang nompa, Paman. Angkel luwih bungut gelah. Memang kalau yang serempet di nompa itu memang bahaya, lebih bagus serempet di nopi. Nopi ini kan bisa langsung aja di Anggun Jalan Rajawali. Ampun, tenang aja. Di sana tongos nunggulang di nopi. Paman geli ngomong, Paman. Né jani gelah masedun gelah dot berburu, Paman. Suba 30 tiban gelah sing makan, Paman. Sombong, terus bobok ibu. Ada jelema sing aman-aman 30 tiban. Bet telung wari. Ah, 3 tahun. Itu pemilihan kepala desa sing aman-aman. Bet 3 tahun gelah. Gelah jani dot berburu ke tengah alas, Paman. Mai lakon kangin. Ijo. Alas kedaton. Gelah sing demen bé bojog, Paman. Aduh, bé bungkal. Sing masih demen. Gelah demen bé ané luung-luung cara kidang. Oh. Ada bé macan. Ada bé gajah. Ada masih kecebur. Cang satu kan SD. Ada bé macan. Kecebur. Aduh, sakit. Ah. Bukan cang lomba masatu Bali SD. Cék puisi Bali dong. Puisi dong. Ada ombak. Kecebur. Langsung kampih dia kanggo tepunang bayu. Eh, jatuh. Waduh, puisi. Jani gelah dot ané madan alas berburu. Kéwala da Paman nuntut gelah. Kema Paman. Ah, kayak mulai ya. Nah, Paman, kema lah pun macelep. Ojo itu. Iba lah gumi, kalau saya tawang iba song ini. Itu lah pun nak bener kayak. Menutup itu, Paman. Nah. Baru kayak mencoba sekitar. GWS ibu gitu. Semoga lekas sembuh, Paman. Apa kan, kenapa pasangin lampu medur? Tadi gitu. Medur, medunangan jadwal. Nah, Paman, kema macelep, Paman. Nah, nah, nah. Dosa Paman minjem untuk. Minjem nyeh gelah. Nak di alas peteng kadén Paman bojog. Nah, nah, begitu. Cekel mulih malu. Malu, jujur nih. Paman. Eh, Paman bojog. Jujur. Eh, ibu sini. Wah, kau. Mai. Kau. Wah, mara buka pintu. Mara makan kunci. Dija kali ini. Yesus. Jani tugas berburu. Cici Slide. Bagian daripada prinsip ekonomi jero. Sing cang liu ngelah. Nah, potong kayak ini gitu. Yang kematian jero tiang. Yang mati tiang. Sira kemungkang koran dia jero. Uji pengelah kurenan. Sing. Yang biasa ngomong koran timpal. Ya, nyaman kayak gitu. Cidong kayak kesiap-kesiap bayu kecil. Eh, engkén, jero. Jani tiang belum tugas berboros. Berboros. Kalau gini lah. Gini lah. Kelinci sing termasuk hitung. Yang dot sing mati. Sing. Sekian. Au. Bercanda, bercanda. Lah, bayu mati. Jadi gini, tuntut dan gelah. Jani gelah bedak saja. Gelah dot ngalih yéh. Dija ada yéh sini, di alasé. Di alas sini yéh. Eh, tukang semprot semut, suwutan. Bapak bungut cai. Ini cai ini. Ada ki asap di mana? Lu mau sing awak pertunjukan. Masa konyang di Cianus. Ada Ciguak kan? Bukan kami ini jero. Dija ada yéh, gelah dot ngalih yéh. Marilah kita cari air di tempat keluarnya air. Udah kelinci bisa bahasa Indonesia? Aku Peranaan. Peranaan mana kamu? Ibunya Bali. Bapak? Bapaknya dari Mengwi. Mengwi dia Bali. Bapak terima kasih. Tolong antarkan aku. Mari, ikut saya. Sing sikut nih. Ayo, ayo. Hei. Oke, oke. Ya kagak, ya balik. Hijau, hijau. Ada air terjun. Air terjun. Mirip ada nak bagus. Bunyi apa sih? Ada nak bagus. Ada kayak ada mami. Kak Bobi sih. Enggak kok, makin makanan saya. Lupis, lupis. Ada, berarti gaman manyus. Adéng-adéng lo. Lo. Sikil, sikil. Adéng-adéng lo. Bisa sabar lo. Eh, kan sutra, no? Bungut coba kebak coba. Kan sutra. Ada nggak bagus? Ini kita cari. Bungut sih. Ngobrol dengan cari. Oh, masih, masih. Sengal-sengal berarti. Aduh, kaé. Pasti ini selendang dari. Sing. Kenapa cang nawang? Ada gitu. Kurang cang ini. Ini lembang buluk tinggi. Jero ngemas selendang tiang ni, anak misi cawat bolong. Ada tepung jadi dari kene, kita muda tuh. Eh, nyén ini. Yé, tiang dedari, Beli. Tidak dari tadi bungsat kena. Dua nih. Dua, dua, dua. Nih. Sebab bahasanya. Inilah selendang. Aduh, selendang beli yang nganggo di toko Nyoman. Oh, yang kene. Ci ké dadi Raja Pala. Nah, jangan dibuat Raja Pala, tapi kesenangan dia darinya. Tadi kita kalau mati angin jadi. Eh, lemah-lemah, polon boy. Dija ada dari kene nama siot. Apa nak telau-lauan ni? Main jak telu kan, dija ada dari kan, baru ke belakang, di memble di belakang. Yang main senior ini mana? Dari ni. Sing, nak anggap kita dari jegég. Dija ada jegég. Sama gending. Rejo, rejo. Rejo, rejo, jero, jero. Jero, jero, anak lanang bagus kejing. Jero, jero, anak lanang bagus kejing. Ada iya, Bang. Eh, bagus aku bungut samrag. Sing samrag sing tuh. Bungut misi sepion dekat awal gitu. Si dadi dedari nah. Tadi bos itu. Ini cang aku sandok cang. Di kamar siot kéto becik cara manas di negeri. Dijual cara main. Cara Mbak Nurul potongan. Dengan apa nih persiapan aja-aja. Apa Jaya Belanda? Raja Pala para titiang truna lara. Yaning wénten pakayunan makaronan sareng titiang Ratu Ayu. Sing ada satuan lenan cuma jadi gini nah kan cang dari dari payu nganten. Ingkar janji yo ya cang. Mé nganten mé. Oh. Itu ada dari ngejegég bener nih. Eh, bangkokan mé. Aku ini dari aku beli. Ini di belakang bangcap. Si sekan maksudnya ki satu nang satu nih, ane ane ruwet-ruwet. Artinya kéngkén mengingatkan iraga tuh banyak karya sastra di Bali itu luar biasa. Ada yang ada Raja Palo, Jaya Prana, Jaya Prana, Cupak Rantang, Cupak Rantang, Layon Sari, Layon Sari, Patih Songmanik, Patih Songmanik. Tuh, masih Patih jadi Tabanan. Banyak pahlawan yang terlahir di Tabanan. Perjuangan spirit Sagung Wah menjadi seorang pahlawan wanita yang pertama dengan memegang pusaka Batu Kaum. Betul. Ada ané madan Bapak Debes. Bapak Debes. Gusti Debes. Ada lapangan Tebes. Tebes ada Bapak Putu Alit Saputra. Saputra. Ada lapangan Alit Saputra. Oh. Ada Bapak Wagimin, makanya ada lapangan Wagimin. Jangan sekali-sekali kita melupakan sejarah untuk tetap bangga menjadi orang Tabanan. Oke, luar biasa. Nah, makanya jani, nah, acara bin mani ada bin yang mengucapkan terima kasih ring semeton titiang masyarakat Tabanan yang tercinta yang sudah setia menyaksikan pementasan titiang sampai malam hari niki. Sampunang lali benjang iring titiang rauh malih niki. Wénten ada band-band spektakuler dan juga Dek Uli.